atividade prinsipál rua. Ida, lansamentu livru ida kona-ba Timor-Leste, publikasaun husi Akademia Diplomasia i Relasoens Internasionais, Ministériu Negósius Estranjeirus nian. Livru ida ho kualidade, sira-nia ema maka hakerek, halo peskiza, entrevistas iha Timor-Leste, inkluindu ha'u rasik. I lansamentu ne'e mós ho konferénsia ida, partisipasaun ho korpu diplomátiku, membrus governu, akadémikus, estudantes, iha Kuala Lumpur. Atividade ida fali, ha'u halo konferénsia, palestra iha Taylor University. Taylor University ne'e universidade privadu, ne'ebé riku tebetebes, modernu, i sira konvida ha'u, tinan fulan ruma liubá tiha ona, sai hanesan profesór ne'ebá, i no mós sira loke scholarship ida bolu Prezidente José Ramos Horta Scholarship para atu fó bolsa de estudu ba estudante balu. Estudante Timor-Leste iha balu iha ne'ebá ona. Númeru ne'e sei aumenta, estudante, bolsa de estudu ba estudante sira. Desizaun Primeiru-Ministru nian. Hasoru malu mós ho Primeiru-Ministru, almosu nian, ho ekipa tomak. I nia mós momentu ne'e enkontru kulturál nian, liu kedas ba aeroportu, ba simeira husi ASEAN, ke maun boot Primeiru-Ministru Xanana mós partisipa iha ne'ebá. I halo mós vizita privadu ba timoroan ida, labarik oan ida moras iha ospitál, moras ne'e hanesan sériu, maibé iha posibilidade para tratamentu, kura ba nia. I ha'u sei haree didi'ak ho governu, maibé ha'u hatete ba pai, família, ha'u garante ke sei halo pagamentu ba ospitál. Para tinan rua, se bele halo tratamentu tinan rua nia laran, ne'e labarik ne'e bele kura moras boot. I mós ba haree, i hetan informasaun kona-ba Prezidente Lú-Olo nia tratamentu iha ne'ebá normál, hasoru de'it ho espoza, tanba iha momentu ne'e iha hela tratamentu normál ke Prezidente Lú-Olo bá halo check-up i kondisaun di'ak hela. Entaun, nu'udar timoroan ida, nu'udar eis-prezidente ida, ha'u sente obrigasaun tenke bá haree, pelumenus ko'alia ho espoza. I mak ne'e atividade mak ne'e, la halo tan buat seluk, la sai barak tanba atu sai ne'e maske vizita privada, motorcade lubuk ida, polísia lubuk ida, protokolu lubuk ida. Entaun, sulan an de'it iha otél, lakohi sai. Amém. Sin, Exelénsia, iha oportunidade mós hakarak husu. Oras ne'e daudaun DNT hasa'e taxa maka'as loos ba iha. Oras ne'e daudaun DNT hasa'e taxa maka'as loos ba iha. Taxa. Hasa'e taxa diresaun. Transporte terrestre. Terrestre. Taxa, taxa ba veíkulu, sin. Taxa maka'as, i povu mós preokupa maka'as ida-ne'e, husu Prezidente Repúblika nian. Bom, ha'u, buat ida ke ha'u hatene iha komu prinsípiu ida, ne'e? Prinsípiu ida ke kualkér polítiku hatene, ne'e? Wainhira ita rai, ne'e? Mundu, i ita-nia rai rasik iha krize nia laran, krize enerjétika, folin ne'e, buat sira-ne'e hotu, La'ós momentu para atu aumenta taxa. Ne'e duni ha'u ladún komprende matenek boot sira-nia polítika ne'e. Ita hanesan be, kuandu rai nakdoko daudaun, entaun ó buka aumenta taxa ba ema nia uma, halo uma. Ne'e uma monu daudaun, tanba rai nakdoko, aumenta taxa ba simente, ba kale, ba buat. Maibé ha'u la matenek, ne'e. Tanba iha rai ne'e sira be matenek hotu-hotu ne'e, ida maka Expedito. Sira iha governu iha laran. Ita be la iha governu, ita labele, la'ós ema matenek. Maibé ha'u nu'udar beik ida, ho esperiénsia naruk, ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e, folin mina sei sa'e iha mundu nafatin. Atu muda ne'e mós sei demora tebetebes, tanba prosesu de Estreitu Hormuz ne'e, derrepente, ó toka ne'e butaun ida, buat hotu-hotu fila ba normál. I depois, El Niño mai daudaun, hahú fulan Jullu ne'e El Niño. Ke piór liu iha sékulu ida-ne'e laran, konforme afeta rai hotu. Entaun, la'ós momentu atu aumenta taxa ba buat ruma. Tenke haree insentivu ba business na'in sira, insentivu ba sira ne'ebé halo iha transporte públiku, truck sira, mikrolet sira, transporte ema, insentivu ba hahán, importasaun hahán nian, buat ne'e, la'ós atu. Maibé, kuandu ema nasaun la matenek, ita labele komenta demais, mas matenek boot sira hotu iha governu. Entaun ita be la iha governu. Signifika katak prezidente la aseita. Sin, klaru. La, ha'u konfuzu loos. Tanba be governante ida normál, ne'e? Ó haree momentu oportunu atu sa'e impostu, atu aumenta taxa. La'ós hanesan udan boot daudaun, ó hatete, ok, be sira be tanba udan boot, ema barak sosa be sombriña, ne'e? Iha foho ne'e uluk, uluk salurik. Sosa, sosa. Entaun, aumenta impostu ba sombriña, aumenta impostu ba foliadu, aumenta impostu, ema la komprende. Sin, Exelénsia, kestaun ida. Husi Parlamentu Nasionál mós obriga Prezidente atu promulga lei kriminalizasaun difamasaun. Prezidente prontu ka lae? Sira atu obriga Prezidente atu promulga. Expedito, no. Kódigu Penál. Sin, sin. La'ós lei komunikasaun. La'ós lei komunikasaun. Kódigu Penál. Nia mak radikál. Karik mesmu Prezidente sei promulga, tanba Parlamentu ezije. Ha'u la hatete de'it, di'ak liu governu, Parlamentu, Prezidente, ita foka ba krize mundiál, para hakmaan terus povu nian. La'ós halo fali lei kona-ba difamasaun. Book fali Kódigu Penál. Husik lai ba, ne'e la'ós prioridade. Ita konsentra liu ba buat ne'ebé prioridade. I ha'u hatete, ema balun preokupadu loos ba atrazu iha Timor-Leste, kona-ba infraestrutura ba Simeira ASEAN nian 2029 ne'e. Sira husu lisensa ba otél, sira be husu ne'e, halo ona ka lae. Tanba governu mak husu ba sira atu halo otél cinco estrelas lalais. Ida la sufisiente. Maibé to'o agora lisensa oan ida de'it mós susar tebetebes. Buat ne'ebé iha rai seluk, governu halo desizaun ohin kedas. Tanba ita mak hakarak, ita mak presiza. Iha ne'e, ne'e dada, dada, to'o agora. Aeroportu ne'e, la book ba. Loloos avansa tiha ona. Ya, ya, prosesu. Prezidente nia haree kona-ba akordu la la'o ne'e. Sin, iha prosesu, iha prosesu hela. Problema é ke prosesu hela, maibé ita la haree servisu. I difisil tebetebes atu halo portu ne'e prontu ba 2029. Tanba sá, infraestrutura boot loos. Depois, tenke prontu mínimu 6 meses antes para halo be teste. Teste oioin, teste be aviaun sira-nian tun, teste imigrasaun, teste alfándega, teste karantina, saúde nian, buat oioin. Iha aeroportu lubuk ida ha'u akompaña, uluk Kuala Lumpur nian, Bangkok nian, foun boot. Fulan hira nia laran, rua grau la loos. Tanba buat ida-ne'e tenke halo teste, para ne'e sira haree falla ne'ebé sira ajusta. Ne'e ida, otél sira mós labele derrepente prontu ohin, aban ema tama. Tenke iha garantia ke otél halo para sira rekruta traballadór sira. Traballadór hosi ki'ik nian to'o espesializadu nian. Ekipamentu, dekorasaun otél, tanba la'ós infraestrutura fízika ne'e prontu ohin, ohin kedas lae, ne'e fulan ruma lia tan training, ema ne'e só. Sira só bele hahú rekrutamentu, labele hahú training, tanba sira iha lisensa, nem sequer ba rai, autoriza rai, ne'e buat sira-ne'e atu halo. Entaun, Prezidente, maske Parlamentu Nasionál obriga Prezidente atu promulga lei difamasaun, maibé Prezidente sei la halo tuir be Parlamentu nia obrigasaun. Ha'u fiar ke sei hetan konsensu ida ho governu, ho Parlamentu, para hein lai to'o liu tiha no 2028, 29, maka haree ida-ne'e. Ita konsentra agora loloos ba estabilidade polítika, konsentra ba simeira Timor-Leste simu ASEAN ne'e, buat ne'e. Ha'u fiar sei hetan konsensu. Tanba iha bankada governu ne'e, ema di'ak, ema komprensaun di'ak. Depois KHUNTO mós ema di'ak, i depois bele ko'alia ho PLP, ho Fretilin, para adia tiha lai be lei kona-ba difamasaun. Obrigadu. Obrigadu.